Madu Yesu Hkristu kaw na ngwipyaw kabu gara ai chyeju gaw, nu wa hpunau ni yawng hta mung hpring tsup nga u ga, ngu nna, kabu hpa kamung kaja gang hkau zinghkri mungga byin ra kaw nna shakram dat nngai law. Dai ni gaw, hkringhtawng kaja jaw ai kawa ngu ai ga baw hte, kalang mi bai wenyi n-gun jawm la ga, ngu nna ga saw mayu nngai re. Mungga npawt chyum ga hpe hti na nngai. Jaw Jau laika daw kaba 16 kaji 32, kawa a hkringhtawng dagraw na matu, namman chya ai hte aya dang hkam la ai hkinjawng wa mung, dai chyoi pra ai sumpan hpun palawng bu hpun nna, htingrai htingrat na rai wu ai. Karai, yawng a grau htum karai, chyoi pra karai, ngai shakawn myit masin yawng hte Madu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum karai. Nambat langai hta, hkinjawng hkringhtawng dagraw ai lam hpe tsun mayu ai. Israela amyu masha ni hta, shata man sanit 75 ya shani mung, grai ahkyak ai nhtoi langai mi rai nga malu ai hpe mu mada lu ai. Dai shani du jang, shanhte kaw sa nga lawm ai malet, nhprang, manam ni kawn hkawt hpa amu n galaw ai sha, lusha koi gam hkra, Karai a man hta shut shai kau ai yubak mara ni hpe hpyi nem tawngban na matu, kawa a hkinjawng aya hpe hkringhtawng dagraw hkam la ai kasha ni gaw, dai chyoi pra ai hpun palawng bu hpun let mara lu ai ni prat tup san seng mat u ga, nga nna htingrai htingrat ai lam hpe galaw law rai ma ai. Rai timung, yubak mara hte n lawt lu ai shinggyim masha a hkringhtawng dagraw ai hkinjawng ni sha re majaw, shanhte hkum shanhte myit n dik dum nga malu ai. Nambat lahkawng, htani htana hkinjawng hkringhtawng dagraw ai lam, Hebre hpung masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 5 kaji 10, daw kaba 6 kaji 20, daw kaba 7 kaji 3 kaw yu ai shaloi, shinggyim aru arat hkringhtawng dagraw ai lam hta, htani htana myit mu myit dik lam n nga ai majaw, Karai Kasang gaw ahtik labau n nga ai, asak aprat htum ai mung n mu lu ai, hkinjawng Melhkizedek hpe Lewi ni a malai, htingrai htingrat ai amu galaw shangun ai lam gaw, yubak mara a majaw myit mada shara n nga mat sai, mungkan shinggyim masha ni hpe bai mawai la lu na matu, Kawa Karai Kasang gaw Kasha Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la ai hkrun lam hta, htingrai htingrat ya ai hkinjawng kaba hkringhtawng aya kaja hpe ap ya sai majaw, dai ni anhte hkye hkrang la ai chyeju hta kabu gara lu saga ai rai nga ai. Nambat masum, nang ngai anhte gaw hpa baw hkringhtawng ni jaw nga ga ta? Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12 kaji 1 kaw na 3 hta, Karai Kasang gaw kaji daju Abraham hpe amyu kaba tai na wunli hkringhtawng shaman chyeju jaw ai hpe mu mada lu nga ai. Bai nna, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 27, kaji 27 kaw na 29 hta, Isak gaw kasha Yaku hpe shaman manggala chyeju hkringhtawng jaw ai hpe mung mu mada lu nga ai. Dai hte maren, nang ngai anhte yawng mung, Karai Kasang gaw shaman wunli hkringhtawng ginlen ya na matu, kawa aya hpe jaw da hkrum saga ai majaw, tinang a kashu kasha ni hpe hkringhtawng kaja jaw na matu lit mung lu nga saga ai re. Dai majaw, Jinghpaw ga malai nga ai hte maren, kanu hpung jaw jaw yang, kasha mung hpung jaw jaw, kawa n-ga hpye yang, kasha mung hpye nga hte maren, n hkru, n kaja, n shawp, n kap ai hkringhtawng gaw tsep kawp n jaw ga, ngu tsun mayu ai. Anhte a n-gup n-gau shinglet shinglau kaw nna, matsa mawa, kinsha aga, marawn jahtau jahkrit shamau na malai, yup rawt ai hte tinang a kashu kasha ni hpe, Wa a kasha ni gaw, lauban launa, hpung up hpung sara, ningbaw ningla adu kaja, hpaji janmau lu ra ra, rai wa manu ga law, ngu nna, jahpawt shana ayan na shaman manggala aga tsun ya, hkringhtawng kaja ap ya rai ga, ngu nna, ndai wenyi kamung sumtu hte chyinghkai kawa wa la ni yawng hpe shatsam n-gun jaw dat nngai law. Grai chyeju kaba sai. Karai Kasang a ga sadi yawng hta, mungkan hpe makawp shalaw jahtam nna, myu a kawa, makam a kawa, mungga nli gun ai kawa, lam shagu hta, mungga ninghtoi hkum tai, Karai a yaw shada lam hta, makam hkritung ai dinghku a kawa, lam shagu hta chyeju shakawn chye ai, madat mara tengman ai sawni, dinghku hpe mungga hta gaw de, yak hkak lam ni dinghku hta law dim, ngang grin ai makam hta tsang ngang, dinghta mungkan a lam yawng hpe kau hta, tengman dinghpring sadi sahka, dinghku mare buga myu hte mungdan lit mung, anhte wa la ni a lasha. Karai hta hkum tsup re ai asak hkrung lam, lu la let atsam ningja hpring tsup ai kawa, kasi kaja tai lu ai kawa byin tai lu hkra, Karai a yaw shada lam makam mungga hta, Yawshu a makam zawn, dinghku masha yawng hpe lam woi awn lu ai kawa la. Karai hta hkum tsup re ai asak hkrung lam, lu la let atsam ningja hpring tsup ai kawa, kasi kaja tai lu ai kawa byin tai lu hkra, Karai a yaw shada lam makam mungga hta, Yawshu a makam zawn, dinghku masha yawng hpe lam woi awn lu ai kawa la. Yawshu a makam zawn, dinghku masha yawng hpe lam woi awn lu ai kawa la.